Please, wag nyo na i-choke yan, pare. Last 7 minutes, 11 yan, oh. Wag nyo na i-choke. Game 7, game 7. Duren, mag-online ka na, please. Tulungan mo na si Cade, oh. Cade. High spin. Nice! Ah! Pumulog, Duren. Limal. Yan, Duren. Umikot. Yun! Pukin ang ina mo! Ganon yung Duren na hinahanap namin. Ganyan-ganyan kaka-aggressive. Matagal na tapos yung series na yan, eh. Uy! Tansik si Cade. Patay. Rebound. Tapal. Nice one, Duren. Patay, kanya ulit. Rebound. Pukin ang ina mo. Rebound. Rebound! Holy! Uy! Uy! Nadulas! Nadulas! Pinaglagay ng saging! Nadulas sa saging si Dean Wade, par. Buti na lang may naglagay ng saging dun. Laga na lang sa lamang. Toby versus Hardware. Lapit mo na sa ring, ha? Shotlock. Tira. Nice! Si Ocho. Okay na siguro to, no? Wait. Tangina talaga. Wait lang pala. Wait. Arden nga pala kalaban, tsaka Donovan. Mainit sa tres tong dalawang to, eh. Kaya pinapatira lang. Yun, nakawala. Down. Sila ba si Red? Kakashoot lang nun, ah. Pagsabayin mo na lang kaya, coach. Yan, sinabay mo. Nice. May twin tower dyan, oh. Tira yan. Foul? Nako, graduate si Osar. Yun lang. Babay, Osar. Palit mo na rin kambal mo. Kamukha naman kayo, eh. Atake tayo. Huwag tayo puro spot. Wala akong pakailam. Basta umatake tayo. Walang titira sa tres. Kakasabi ko lang, eh. Bah! Mabisa ka talaga, Jenkins. Hindi na kailangan magmadali nito, pare. Cade, ikaw na bahala, Cade. Dagger mo na yan. Cade, step back 3. Nice one. Bang! Tumitigas na si Duren. Sabi ko sa'yo, Duren, mag-online ka lang. Finish na yan, eh. Press yan. I-step back 3 yan. Sabi ko na, eh. Short. Rebound. Nice one, Duren. Finish na. Screen, Duren. Screen. 5, Cade. To Jenkins. 4-3. Bang! It's over, pare. Woo! Finish na. Game 7 na naman sila, pare. Back-to-back game 7 para sa Detroit. Wala na. Finish na. Pinasok na yung Backstreet Boys, oh. Woo! Tagos yung race to 10, tsaka match winner. Okay, Spurs na lang mamaya. Sana tumagusto yung Spurs mamaya. Pasikat kayo, guys. Pasikat kayo. Para mabigyan kayo playing time next game dyan, oh. Tyson. Ba? Hindi nila ginagamit to si Tyson na to. Bisa rin yun, eh. Hey, huwag ka na maggagalaw dyan, Cade. Mapilayang ka pa, eh. Iyaan nyo na yan. Turnover na naman. Nice one. Ilabas nyo na si Cade, uy. Ilabas nyo na yan. Ang maganda leche-leche pa yan. Gulat na gulat si Harden, oh. Tumbak sila, eh. Nice one, Cade. Dagger, guys. Dagger. Paul Reid, ang inang tira yan. Bah! Grabe yung reload ng tira niya, no? Paul Reid. Bisa rin talaga si Paul Reid, eh. Ayaw kasi pagsabayin ng coach, eh. May twin tower naman yung Cleveland, si Kulot, tsaka si Mobley. Ninja Turtle. Baldog. Patirahin niya na. Ninja Turtle. Nice! Tambak, pare! Woo! Nice one. Thank you, Detroit. Game 7, guys. Game 7 sa Detroit, par. Sabi ko sa inyo, eh. In Cade Cunningham, believe, pare. Kakagulo po. Pag si Tyson talaga pinapasok, asahan mo, may gulo yan, eh.